ʻUa here ra na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, teie hepetoma ʻāpī. E haʻamaitaʻi ia tātou i tō tātou Atua, tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa mai roto atu te reo te tiʻaturiraʻa. E ʻia maitaʻi tātou i te hora nei, nō reira ʻoutou tē pārahi nei i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, tae noa atu ʻoutou tē pārahi nei i roto i te mau fare maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei, i teie taime. Nā reira ʻoutou tē pārahi nei i roto i te mau vāhi atoʻa, ʻaore rā tē faʻaroʻo mai nei, mai niʻa atu te roro uira, e ʻaore rā tē rātere nei, mai niʻa atu tō ʻoutou mau fauraʻo, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie taime nei. Nā reira atoʻa ʻoutou tē pārahi nei i roto i te mau motu ātea, terā atu te tāpaʻo aroha, mai roto atu te mau tāvini o te reo te tiʻaturiraʻa, ia ʻoutou pāʻatoʻa i teie poʻipoʻi nei. Nō reira, i roto pū tātou, te taeaʻe Alfredo, ʻia ora na tātou te fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi. ʻIa ora na, Luz. E tae noa atu tō tātou taeaʻe Teriʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa, ha? E tae noa atu i tō tātou mau taʻata haʻapaʻo pitopito, Tihoti, Turuma, e tae noa atu te mau tiʻarauti atoʻa nō teie pū nei, ʻia maitaʻi tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. E ʻōmuaraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa, nā te taeaʻe Teriʻi ia e faʻaoti mai tō tātou pure, e tuʻu tātou i te haʻapiʻiraʻa i roto i te rima o tō tātou Atua. Pure tātou i te Atua. Tō mātou Atua, e ʻo ʻoe i te raʻi ra, e Iehova. Te tumu mātou i tae mai ai, nō te mea ʻua piʻi ʻoe ia mātou, e hinaʻaro ra mātou nā mua. ʻIa nehenehe ʻoe e arataʻi ia mātou i teie taime nei, ʻoe tē mau ra ia mātou i roto i tō ʻoe rima. E hōroʻa mai ʻoe te paʻari nō mai iā ʻoe ra ʻia tātara i tā ʻoe parau, ʻia ora na mātou ʻia tātara i tā ʻoe parau. ʻIa riro rā tō mātou ʻāʻau, e tō mātou tiʻaraʻa taʻata tāvini nō ʻoe. ʻIa riro mātou ei mau taʻata haʻehaʻa i mua iā ʻoe. Nō te ʻiritiraʻa i te ʻōmuaraʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati nō te hepetoma nei. Māuruuru tō mātou Atua, nō tō ʻoe fāriʻiraʻa mai ia mātou i teie taime nei. Pātaʻa ʻoe i te mea haʻafifi ra ia mātou, ʻia matara tā ʻoe parau i teie taime nei. ʻĀmene. ʻĀmene. Nō reira ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai, tē faʻaroʻo mai i tā tātou faʻanahoraʻa, ʻoia hoʻi te parau nō te haʻapiʻiraʻa tāpati i teie poʻipoʻi nei. Terā atu te nūmera rānei ʻoutou tē hinaʻaro i te hōroʻa mai i tō ʻoutou manaʻo nō te tururaʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa. Te nūmera 49 45 59 e 60. Nō reira, e haere tātou i niʻa iho i te review o te haʻapiʻiraʻa maha o te hepetoma i maʻiri ia tātou. Tē nā ʻō ra te upoʻo parau nō te haʻapiʻiraʻa mai te ʻumu auahi e tae atu i te aoraʻi. E tā tātou ʻīrava tumu nō te haʻapiʻiraʻa maha i te Taniera i te pene 3 i te ʻīrava 17. ʻIa hinaʻaro ʻoia iho e tiʻa ia i tō mātou Atua e haʻamori nei, ʻia faʻaora ʻoia ia mātou i te ʻumu auahi ʻura ra, e tiʻa iāna ʻia faʻaora ia mātou i tō rima, e te ariʻi. I muri mai, hiʻo mai na tātou te tiʻi ʻauro, e i muri mai te reira te piʻiraʻa ʻia haʻamori, e i muri mai te reira te tāmataraʻa o te auahi, e i muri mai te maha o te taʻata, e tā tātou haʻapiʻiraʻa hopeʻa, tē nā ʻō ra ē te vāhi moʻe nō teie huru faʻaroʻo. E te taeaʻe Alfredo, i roto i te manaʻo tumu nō tā tātou haʻapiʻiraʻa i te haʻapiʻiraʻa maha i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, tē faʻahitihia ra te parau nō teie nau feiā ʻāpī. ʻUa riro teie nau feiā ʻāpī ei ʻaito i mua i teie ariʻi nei, e tae noa te nūnaʻa e tiʻa nei i mua i teie hoa ra haʻamoriraʻa o tē tītauhia e rātou ʻia rave atoʻa. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe nō te review-raʻa i teie haʻapiʻiraʻa nā tātou i teie poʻipoʻi nei? ʻOia, nā mua roa ʻia ora na ʻoutou e faʻaroʻo mai ra i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i teie poʻipoʻi. Parau mau te haʻapiʻiraʻa tāpati tā tātou i tuatāpapa i te hepetoma i maʻiri iho nei, e haʻapiʻiraʻa tāpati nehenehe roa. Tē hōroʻa mai ra i te tahi hiʻoraʻa, te faʻanahoraʻa e parau e nō niʻa hoʻi te faʻaroʻo o te mau feiā ʻāpī. E tē taʻa ra ia tātou i roto i teie huru, ʻua riro atoʻa ei haʻapiʻiraʻa atoʻa e parau au nō te hōroʻaraʻa mai i te tahi o te mau hiʻoraʻa. ʻIa faʻaau paʻi tātou i te faʻaroʻo i terā ra tau i orahia e te mau feiā ʻāpī, e tātou atoʻa i teie mahana. Nō rātou, e pohe tō muri mai. ʻIa haʻapāpū rā, ʻia ʻore anaʻe e tuʻu kitori i mua i te tiʻi, e tuʻuhia i roto i te pohe. ʻIa faʻahoʻi mai tātou i teie mahana, e tē parau ra tātou e feiā Teretitano tātou tiʻaturi i te Atua. ʻAita e auahi e ura ra nā piʻi iho ia tātou. Mai te fārerei nei ra tātou i te mau huru o te fifi i roto i te oraraʻa. E nehenehe atoʻa te parau nō te fifi e ʻitehia ra i teie mahana, ʻite noa ra ia tātou i te taime ʻia tātaʻi. Nō te aha pēnei aʻe paha, ʻaita paha e tano maitaʻi ra, ʻaita paha i tō tātou faʻaroʻo e pāpū maitaʻi ra i niʻa i te ʻēʻa ʻo tē hōroʻahia mai ra i niʻa i te hiʻoraʻa o te mau tamariʻi. Teie nā taureʻareʻa e toru. Nō te aha, nō te mea, ʻia hiʻo tātou i te manaʻo o te haʻapiʻiraʻa tāpati i niʻa i te huru o te faʻaroʻo o teie, e te parau hoʻi ra i roto i te tahi o te mau faʻahitiraʻa te ʻevaneria ʻo te itoito i roto i te mea iti. Itoito ia tātou i roto i te mea rahi, i roto i te mau fifi e tae mai. Te auraʻa, i roto i te parau o te faʻaroʻo, mea ʻaʻano tōna parau. E ʻere noa paʻi te tiʻaturi noa ra ia Ietu, e ora ra i roto i te mau faʻanahoraʻa o te faʻaroʻo, tei orahia e te mau tamariʻi, i roto i tō rātou oraraʻa. E nehenehe pauroa te mau mea i roto, te parau nō te faʻaroʻo e haʻapiʻi mai ra ia tātou, te tumu rātou i upoʻotiʻa ai. Parau mau, e te parau ra tā tātou ʻīrava, haʻamau rātou i tō rātou tiʻaturi i niʻa i te Atua. Terā rā, e te manaʻo ra rātou, ʻore noa atu ā te Atua. ʻAita rātou i tiʻaturi e faʻaora te Atua ia rātou. Te reira taime, nō te mea e pohe terā. ʻUa faʻahiti rā te ʻīrava e parau ra, ʻore noa atu ā te Atua e faʻaora. I te hoa mātou, e tuʻu tō mātou turi i mua i tā ʻoe tiʻi. Nā te reira e faʻaʻite ia tātou te pūai e vai ra i roto i te tiʻaturiraʻa o teie feiā ʻāpī. E mea hohonu mau, mea hohonu mau ʻia hiʻo vau, mai te haʻapiʻiraʻa e hōroʻahia mai ra nō tātou. I teie anotau tā tātou e ora nei. E tē ʻite ra tātou, ʻia au hoʻi paʻi te mau faʻahitiraʻa i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa, nō te mea te faʻaroʻo o teie mau feiā ʻāpī, e te parau ra ē, e te parauparau noa nei ia tātou. Nō te mea, ʻua ʻatutu teie ao i te parau o te faʻaroʻo o teie mau ʻāpī. E ʻua tae mai ia tātou, e te parauparau nei ra tātou i tō rātou huru. Mai tā ʻoe faʻahiti ra ʻāraʻo e mau ʻaito. E tē ʻite ra tātou, te huru o teie mau feiā ʻāpī e riro ei haʻapiʻiraʻa. E hiʻo tātou, e tei hea te vāhi e tāfifihia ra tātou i roto i tō tātou oraraʻa i teie anotau. Nō te mea mea faufaʻa, nō te mea e parau ra ʻo Vaita Vahine i roto i te faʻahoperaʻa tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. E mai tei hea paʻi tātou, mai tei hea paʻi te mau faʻanahoraʻa tā te ʻenemi e faʻatupu ra. I roto i te tahi o te mau fifi fārereihia ra. E noaʻa nei ia tātou te tāmau ā te tāpeʻa i terā tiʻaturiraʻa i roto i te Atua. Nō te mea tē hōroʻa mai ra hoʻi te tahi mau hiʻoraʻa, nō te mea, ʻia tae tātou. Te anotau hopeʻa, e parauhia anotau ʻua haohao, e fārerei hoʻi te pupu o te Atua i te tahi mau, nehenehe parau e, mau faʻanahoraʻa e ʻite nehenehe, i te tahi taime e roaʻa ia tātou. Mai te parau ra, e tītauhia tātou i te hōʻē faʻaroʻo ʻāueue ʻore. Te parau ra ʻo Vaita Vahine, e au terā faʻaroʻo ʻāueue ʻore, tē ʻitehia i niʻa i teie mau feiā ʻāpī. ʻOre noa atu ā te Atua e faʻaora ia rātou, e ʻore hoʻi rātou e piʻo tō rātou turi. Nā te reira e parau ia tātou, terā paʻi here tō rātou i te Atua. E tē ʻite ra tātou i te faufaʻa rahi o teie haʻapiʻiraʻa tā tātou i tuatāpapa nei, i mai nei i te hepetoma i maʻiri nei. E nehenehe atoʻa te reira mau hiʻoraʻa, e nehenehe e ani te Atua i tauturu, ora mai na tātou i te 10 mahana e te Vārua Maitaʻi. ʻIa tāmata tātou i te tātaʻi tō tātou i aniraʻa i te Atua, i te faʻaitoitoraʻa ia tātou. I roto hoʻi i terā oraraʻa i ʻitehia ra i roto i te mau ʻere, nō te rave peu noa tātou i teie 10 mahana e aniraʻa i te Vārua, e au tātou i haʻapāpū tei hea tātou i teie mahana. ʻO tā Vaita Vahine e parau ra, ʻia tītau tātaʻitahi i te mau taʻata Teretitiano i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, hau atu ai ʻia vai terā faʻaroʻo ʻāueue ʻore i roto i te oraraʻa. Mā te ʻore e hiʻoraʻa e faʻahaparaʻa i te tahi i te tahi. E hiʻo i niʻa i te Atua, mai ia rātou e hiʻo tāmau tō rātou mata i niʻa i tō rātou Atua. Te tumu o te Atua iho, te Tamaiti a te Atua e haere roa mai i roto i te roto auahi. E te haʻapiʻiraʻa ia tātou, te parau nō te pohe, terā pohe taʻahihia ra e te feiā ʻāpī, e pohe mure ʻore terā. Mea ʻua haere roa mai rā te Tamaiti a te Atua e turu ia rāua, nō te mea, ʻo Ietu tē haere mai i roto i te reira parau te pohe mure ʻore. Nō te mea, te parau nō te auahi e ʻere nā te Atua, te ʻenemi te reira. te tūʻinoraʻa i te oraraʻa faʻaroʻo o te hōʻē taʻata, tōna tiʻaturiraʻa i roto, terā rā, ʻua haere roa mai ra. Tamaiti hoʻi te Atua i roto i taua auahi ra. Te auahi nō te ʻenemi, tāʻu e parau ra e ʻāraue, haere roa mai ʻōna e faʻaʻite i te parau nō te pohe mure ʻore, nāʻu e haere mai, nāʻu e faʻaora ia ʻoutou te feiā i tiʻaturi i roto ia Ietu Metia. Te hiʻoraʻa terā. Tō te haʻapiʻiraʻa tāpati tā tātou e hōroʻa mai. Te reira, ʻia hiʻo paʻi au te haʻapiʻiraʻa tāpati nō tātou i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, e tūʻati noa i te mau faʻahitiraʻa tā te ʻApotarupo e parau ra i roto i te pene 14. Nō te mea i roto i te pene 1, e tē parauhia ra i roto hoʻi i terā ʻīrava 7. Mataʻu i te Atua. Tā rātou atoʻa i mataʻu i roto i te Atua. ʻAueue ʻore noa atu e aha te parau, ʻāfaʻi mai te māʻa, ʻua haʻapaʻo rātou i te ture a te Atua. Te piti, terā hoʻi ia parau nō niʻa i te tiʻi. Tē hōroʻahia mai ra, terā ia hōhoʻa nō Papuronia. I te pae hopeʻa tāna ʻua hiʻo Papuronia. Te hōhoʻa iho ia teie, ʻo te parau nō niʻa i teie tuatāpaparaʻa tā tātou i maʻiri iho nei. E tē ʻite ra tātou, te mau parau tā Taniera e faʻahiti mai, ʻo te mau ʻohipa atoʻa e tupu i te anotau hopeʻa. Parau mau e tē faʻahiti atoʻa ra i roto hoʻi i te pene o te 13 te ʻApotarupo. Te hōhoʻa te reira o te haʻamoriraʻa. Tā tātou i ʻite i te mau anotau i mua. Tā tātou terā e tūraʻi ia tātou e ani atu i te Atua e faʻaitoito tō tātou faʻaroʻo. ʻIa nehenehe tō tātou faʻaroʻo ʻia itoito. ʻEiaha rā e haʻamau i niʻa ia tātou mai tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati e tuatāpapa i teie mahana, ʻia haʻamau ra ia i niʻa i te Atua e pārahi ra i te mau vāhi atoʻa i niʻa i te raʻi. I te mau manaʻo. Māuruuru, te Fredo, nō tā tātou review ra, tā tātou haʻapiʻiraʻa maha nō te hepetoma i maʻiri aʻe nei. Nō reira, te riʻi e nuʻu tā tātou haʻapiʻiraʻa i mua i niʻa i te haʻapiʻiraʻa pae, tē faʻahiti nei te upoʻo parau te haʻapiʻiraʻa mai te teʻoteʻo, e tae atu i te haʻehaʻaraʻa. E mea faufaʻa roa te haʻapiʻiraʻa te riʻi ia. Piripiri i te ʻarapoʻo. E tē faʻahiti ra ʻo Taniera i te pene 4 i te ʻīrava 3. E tē nā ʻō na tā tātou ʻīrava ē, e tāpaʻo rahi mau ā tāna, e te pūai rahi mau tāna ra, mau piri i tōna pātireia, e tīaʻi i te vairaʻa, e tōna hau i terā uʻi, e terā uʻi. Teie nei, i niʻa iho teie upoʻo parau tā tātou haʻapiʻiraʻa pae i teie hepetoma nei, mai te teʻoteʻo e tae atu i te haʻehaʻaraʻa. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe nō niʻa iho i teie taʻo, ʻoia hoʻi te parau nō te teʻoteʻo. Nō te mea, i te ʻōmuaraʻa o tā tātou tātararaʻa, tē nā ʻō ra ē, ʻua piʻihia te teʻoteʻo, te hara mātāmua. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe nō niʻa iho i teie taʻo nei, te parau nō te teʻoteʻo, tāpaʻo faʻaʻite tei roto paʻi atoʻa tātou? Mea ʻōhie roa tātou e māramarama. E rave noa tātou hōʻē taʻata, ʻo tei hoʻo mai hōʻē fare ʻāpī roa, ʻaore rā nō oti noa mai ra tōna fare. E haʻapeu ʻōna teie fare ʻāpī tōna. I roto i tōna haʻapeu, e tupu hōʻē mea i tōna ʻāʻau. E tūraʻi tōna ʻāʻau ē, e riro ʻōna, ʻaita e fare tō taʻata mai tōʻu atoʻa ra te huru. Tōna nehenehe, tōna hāmaniraʻa. Fātata mai te hōʻē tamariʻi, ʻo tei hōroʻa tāna hōʻē, parau paʻi tātou hōʻē haʻuti mea ʻāpī roa. ʻIa hōʻē tamariʻi ʻē atu ā mai haʻuti. Nō te mea i tōna feruriraʻa, nāna te reira. E te mea ʻo tei hōroʻahia mai nāna, ʻaita hōʻē taʻata e nehenehe e rave, ʻaore rā, ʻaita hōʻē tamariʻi e nehenehe e rave. E ō mai hōʻē mea, e tūraʻi terā taʻata, e tūraʻi hōʻē ʻohipa ʻē atu, taʻa ʻē atu tōna manaʻo e tāna e vai ra i tōna feruriraʻa. ʻAita terā mea, hōʻē taʻata, fāriʻi ʻōna hōʻē taʻata e rave. ʻŌna tōna iʻa noa. Hōʻē noa hiʻoraʻa terā, ā? Nō te mea tē haʻapiʻi atoʻa ra te Pīpīria, nō te nehenehe e vai ra i te taʻata, i faʻatupu ai tōna hinaʻaro ē, ei, ʻo hoʻi ē. I ō mai e te hara mātāmua. Hōʻē noa teie tātararaʻa. Nō te mea haere nei tātou i te parau, parau paʻi tātou e dictionnaire, ā? Parau tātararaʻa parau. Tē nā ʻō ra paʻi e hōʻē ʻohipa nō roto mai tō tātou ʻāʻau, nō te faʻaineinaraʻa i tō tātou ra huru. ʻAore rā tō tātou ra manaʻo, tō tātou ra teitei. Ia tātou iho tō tātou huru, ā? Faʻaineinaraʻa, haʻapeuraʻa. Faʻateitei, ā? Teie nei, te taeaʻe Alfredo, tē vai ra ānei te tahi manaʻo tō ʻoe, tuai i niʻa iho i teie manaʻo tei hōroʻahia mai? tō tātou taeaʻe Teriʻi, nō niʻa iho i te parau nō te teʻoteʻo. ʻOia, ʻia hiʻo tātou i te manaʻo o te teʻoteʻo, te manaʻo o te teʻoteʻo e ʻere nā te Atua te reira mea. Nō ʻō mai, tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e parau ra, nō ʻō mai i te hōʻē merahi. ʻO te hinaʻaro ʻia raʻe ʻoia nā niʻa aʻe i te mana poiete, i te Atua iho. E mea nō roto mai, nō te mea i roto i tā tātou, i te mau faʻahitiraʻa i roto hoʻi i te Ezekiela, i roto hoʻi i te Isaia, ʻua fānau mai te reira mai roto mai tōna ʻāʻau. E ʻere paʻi nā te Atua i hōroʻa. Mea nō roto noa mai iāna te reira mea teʻoteʻo. E tā te teʻoteʻo e parau, te parau ra paʻi ē, e arataʻi te taʻata teʻoteʻo mai te peu ē, fāriʻi ʻoia. ʻUa hape ʻoia. ʻIa faʻahaʻehaʻa. Te parau ra hoʻi Ietu, ʻo tē faʻateitei, e faʻahaʻehaʻa ïa. Nā vai e faʻateitei ïa, nā te Mesia e faʻateitei. I roto i te parau mau. Nō te mea rā ʻua faʻateitei te ʻāʻau o te taʻata, ʻia tae i te hōʻē mahana, e tuʻu ïa ʻōna i raro. I te peu e fāriʻi ʻoia i te ʻāʻau tātarahapa. I reira te parau nō te haʻehaʻa e tupu mai ai i roto i te oraraʻa o te taʻata. Tui tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i teie poʻipoʻi, e mea māramarama maitaʻi. E terā huru, te teʻoteʻo ʻo tē ʻitehia i roto i teie ariʻi ʻo tē hinaʻaro e haʻapohe i teie nā taureʻareʻa ʻāpī e toru. E hiʻo tātou noa atu ā paʻi te mau temeio. ʻO tāna i te mata, i roto i te oraraʻa o teie feiā ʻāpī, i roto i te roto auahi, ʻua ʻite ʻoia e maha taʻata i rotopū ia rātou, ʻaita rā te ʻāʻau o te ariʻi i taui ai. ʻUa vai noa te reira teʻoteʻo i roto i te oraraʻa, i roto iho i te ʻāʻau. Mea fifi roa terā mau huru taʻata mai te peu e tē vai ra i teie mahana. E hōroʻa mai te Atua i te mau hiʻoraʻa, te mau tātararaʻa, i te matara i tōna fifi, ʻaita rā te ʻāʻau e tauihia. Vai noa ʻoia i tōna teitei. Mai te huru, te ʻohipa i tuʻuhia mai i mua iāna, ʻaita ʻōna e fāriʻi i te reira. E fāriʻi ʻōna i te maitaʻi nōna iho, mai te ʻāʻau ra, ʻaita hoʻi te ʻāʻau e taui. E manaʻo noa ʻōna, e mea nā roto i tōna pūai, teie mau maitaʻi, teie mau matararaʻa tōna fifi, i ʻohipahia ai. Moʻe-roa-hia iāna e tē vai ra, terā hoʻi ia Fatu, te Atua iho, tā teie feiā ʻāpī i faʻaʻite iāna nā roto i te huru tā rātou i hōroʻa ra, tō rātou faʻaturaraʻa i te Atua, i te hoa ra, teie ariʻi i fāriʻi noa. Nō te mea, e te ʻite ra hoʻi tā tātou parau. I roto hoʻi i te parau tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati e parau ra, nō te mea, ʻo te teʻoteʻo, ʻo te hara mātāmua ïa. Tā tātou hoʻi i ʻite, ʻua tupu te reira i niʻa i te raʻi. E tāmau noa i teie mahana, e tae mai teie mahana i roto i te ʻāʻau o te taʻata, terā mau ʻāʻau teʻoteʻo, i roto i te oraraʻa. I roto i te parau mau, te hōʻē Teretetiano, ʻaita te reira mau mea i ʻitehia i roto i te oraraʻa. E vai noa hoʻi ïa i roto i te parau, tā Ietu e parau ra, e riro tō ʻoutou ʻāʻau hōʻē ā huru o tō te Mesia. Tā Pauro e faʻahiti ra i roto i te Firipi. Mai teie mahana, e tē vai noa nei ā te teʻoteʻo. Mai te teʻoteʻo i ʻitehia i roto ia Pereputaneta, e tē vai noa mai ā teie mau mana. Te paʻi mau faʻanahoraʻa, i roto i te oraraʻa. ʻAita e parau tō rāpae, ʻo te hoʻi te oraraʻa o te Teretetiano. Teie nei, māuruuru, te taeaʻe Teriʻi, nō te mea hoʻi ē, ʻua piʻihia te teʻoteʻo te hara mātāmua, e ʻōmuahia atu e reira, nō reira, i roto i te Ezekiela i te pene 28, ʻīrava 17, Ézéchiel chapitre 28, verset 17. Tē nā ʻō ra paʻi tō nehenehe ra i teitei ai tō ʻāʻau ra, tō ʻanaʻana, i ʻino ai tō ʻoe ra paʻari, e huri-roa-hia ʻoe e au i raro i te repo, e tuʻu vau iā ʻoe i mua i te aro o te hui ariʻi, e ʻia hiʻo rātou iā ʻoe. Teie nei, te taeaʻe Teriʻi, ʻia nehenehe paʻi tātou ʻia māramarama mai i te parau nō te teʻoteʻo, te parau nō te haʻehaʻa, e aha paʻi te taʻa-ʻē-raʻa e vai ra i roto ia rāua, e te uiraʻa te taeaʻe Teriʻi. E tē vai ra ānei te parau nō te haʻehaʻa i roto i te nātura o te taʻata? ʻEre? Teie nei, nō te mea hoʻi tē faʻaʻite mai nei tā tātou ʻīrava te puta Ezekiela ia tātou te nō hea mai teie ʻōmuaraʻa o teie huru o te nātura e vai nei, e tē faʻaʻite nei ʻo Pauro i te Roma i te pene 3, te ʻīrava 10, te taeaʻe Teriʻi, ʻīrava mātauhia teie e tātou, Romains chapitre 3, verset 10, tē nā ʻō ra ē, ʻoia hoʻi tei pāpaʻihia ra ē, ʻaore roa e taʻata parau-tiʻa, hōʻē iti noa aʻe. ʻEre? Teie nei, nō te mea ē, tē faʻahiti ra Pauro ē, ʻaore roa hōʻē taʻata e te parau tiʻa noa aʻe i roto i tō tātou ao, teie nei, e aha ia te rāveʻa e au ia tātou, ʻia nehenehe ʻia tītau taua taʻo ra, ʻoia hoʻi te haʻehaʻa. Te haʻehaʻa nō ʻō mai ʻōna i te Atua ra. Nō te mea tē haʻapiʻi ra te Pīpīria ia tātou, tō tātou nātura taʻata. ʻĀʻau teʻoteʻo. ʻEita e haere ia tātou e rapaʻau teie maʻi. Hōʻē noa rāveʻa e rapaʻauhia ai te maʻi, e haere hoʻi tātou i te Atua. Nāna e arataʻi. Nō te mea, teie taʻata parauhia ʻo Rutifero, ia au tā Ezekiela e faʻahiti ra, ha? ʻIte ra ʻōna tōna huru taʻata nehenehe, nehenehe ʻoe i te nehenehe, te nehenehe atoʻa ra i te ʻoe pūai. ʻAore rā nehenehe ʻoe i te ʻoe faufaʻa, taʻata faufaʻa nei ʻoe. Nehenehe te reira e tūraʻi ia ʻoe, ʻia ʻore ʻoe i ʻite faʻahou ē nā vai ʻoe i hāmani, ʻaore rā nō hea mai ʻoe i te haereraʻa mai. Terā taime ʻite ra ʻoe, ʻaita e faufaʻa tō terā mau mea, riro roa atu ʻoe, taʻata ʻaro ʻoe i te Atua, taʻata ʻaro ʻoe i tāna ra ture. Tā Pauro ia parau ra. ʻAore hōʻē noa aʻe taʻata parau-tiʻa. Nō te mea, ʻua faufaʻa ʻore te ture a te Atua, tōna feruriraʻa. ʻUa riro ʻōna i terā taime taʻata teʻoteʻo. E ʻite te ʻāʻau, terā paʻi ʻāʻau haʻehaʻa e ō mai, nāhea te ʻāʻau haʻehaʻa e ō mai e mea peu te teʻoteʻo ra. E au terā nātura taʻata mātāmua roa, ʻia pārahihia te vārua, e te mana o te Atua, nāna e arataʻi. E arataʻi ʻōna i te taʻata atoʻa, e ʻite ʻōna i tōna ra nātura. I tōna nātura e ʻere nāna tātaʻi. E hiʻo te Atua, e ʻāpiti mai. Terā vāhi faufaʻa. Jamais te taʻata e ʻimi nei te rāveʻa e fātata atu i te Atua. Te Atua tē fātata mai nei ia tātou. Roto i te mau rāveʻa atoʻa. Mai tā tātou e haʻapoto noa ra te manaʻo nō te haʻapiʻiraʻa tāpati i maʻiri nei. Tei hea taime i ʻitehia ai te Atua? Tei hea te haʻehaʻa i ʻiteraʻahia? Te taime ʻua i te mua tamariʻi atu i te auahi. Tei hea i ʻiteraʻahia te Atua? E au taʻata e haere roa, roto roa, i te māuiui o te hara. ʻIa ʻitehia te haʻehaʻa. Haʻapiʻiraʻa rahi. E rahi e ʻite taʻata e nehenehe e tātara te haʻehaʻa o te Atua. Tā te Atua e hinaʻaro ra, ʻia vai terā haʻehaʻa i te tātou, nāna e tātaʻi. Māuruuru, ā? Te taeaʻe Fredo, ʻia hiʻo paʻi teie taʻo te teʻoteʻo, e arataʻi te teʻoteʻo i te taʻata i hea roa. ʻEre? E uiraʻa poto roa teie, te taeaʻe Fredo, e arataʻi te taʻata teʻoteʻo iāna i hea roa. Taiʻo na tātou i te parau nō niʻa iho i te faʻahitiraʻa i te Ezekiela i te pene 28, e nehenehe ʻoutou mai te peu Pīpīria tā ʻoutou e taiʻo mai, mai te ʻīrava 13 tae atu i te ʻīrava 20, nō te mea ʻaita tō tātou taime rahi roa nō te taiʻo pauroa te mau ʻīrava, ʻia taiʻo rā ʻoutou, nei, taeaʻe Fredo, e aha te tahi pāhonoraʻa tā ʻoe, i niʻa iho te arataʻiraʻa tā te teʻoteʻo e faʻatupu i roto i te taʻata? ʻOia, e te taʻa ra ia tātou te parau paʻi nō te teʻoteʻo, nō te mea e arataʻi te reira i te ʻēʻa o te pohe. E haʻapāpū mai ra hoʻi, te reira tō rātou utuʻa, e pohe. Mai te ʻenemi, mai te merahi, e reira, ʻo tei teʻoteʻohia i te ʻāʻau, ʻua ʻite tātou, te parau nōna iho, e nā roto i te pohe o Ietu i niʻa i te tātauro, te auraʻa, ʻua oti, ʻua oti tōna parau. E arataʻi atoʻa iāna i roto i te parau nō te pohe. E tē ʻite ra tātou, mai te peu e paʻi, te reira paʻi parau te teʻoteʻo e arataʻi te reira i te taʻata i roto i te ʻēʻa o te pohe. Teie nei, e aha paʻi ia te feruriraʻa i teie mahana? E hoʻi ia tātou i te Atua, e auraro tātou i te Atua. Nō te faʻatupu ia tātou, ʻia nehenehe ʻia noaʻa ia tātou te parau nō te haʻehaʻa, mai tā te reira e parau ra e ʻāraʻua. ʻA hari teie merahi, i hoʻi paʻi i te Atua e tātarahapa. Manaʻo e fāriʻi te Atua nō te mea e Atua aroha tō tātou. E fāriʻi te Atua. Nō te mea rā ʻua vai noa. Te reira huru e te parau ra hoʻi tā tātou ʻīrava, tē nā ʻō ra e huri roa hia ʻoe e au i raro i te repo. E tuʻu vau ia ʻoe i mua i te aro o te mau hui ariʻi, ʻia hiʻo rātou ia ʻoe. Hiʻo ia rātou ia, hiʻo ia rā, iāna tōna pau. I roto i tōna teʻoteʻo. E aha tō muri mai taua pau ra, e pohe. E nehenehe e parau, e ʻere teie pohe tō te mau feiā e pohe nei teie mahana, e pohe mure ʻore. Te reira atoʻa tā te teʻoteʻo e arataʻi atoʻa i te taʻata Teretitiano mai te peu e ora i roto i te reira oraraʻa. Mā te ʻore e fāriʻi i te haʻehaʻa nō ʻō mai te Atua. Nō te mea tē hōroʻa mai ra tā tātou ʻīrava, tē nā ʻō ra paʻi te mau taʻata e faʻaruʻe pāʻatoʻa tātou. Tē nā ʻō ra e auraro i te Atua nō tō tātou vairaʻa. Tē haʻapāpū mai ra ia tātou te reira mau hiʻoraʻa, te teʻoteʻo, ʻeiaha tātou e haere roa i reira. ʻEiaha tātou e haere roa i reira, e hoʻi rā tātou i te Atua i te haʻapiʻi mai ia tātou, te teʻoteʻo e ʻere nōna. E paraparau mai hoʻi te Vārua o te Atua ia tātou. ʻIa rave rā tātou i te parau tē haʻehaʻa mai te Atua i haere mai i roto i te ao, i roto i te huru haʻehaʻa. Nō tātou tātaʻitahi, te manaʻo. Māuruuru. Teie manaʻo poto noa, te parau paʻi nō te haʻehaʻa, tē nā ʻō ra ʻo tē ʻite i tōna mau ʻōtiʻa. E muri mai tē nā ʻō ra ʻo tōna mau paruparu. E ʻia vai haʻehaʻa noa i mua i te hanahana. ʻEre? Nō te aha? Nō te mea te taeaʻe Teri, i roto i te Teuteronome pene 30, ʻīrava 15. E ui tātou ʻia araara maitaʻi te parau nō tō tātou huru hara, te hinaʻaro o tō tātou Atua, e te mea e ui ia tātou ʻia faʻatupu. E te faʻahiti ra o Teuteronome pene 30 i te ʻīrava 15, alors Deutéronome chapitre 30, verset 15. Inaha, ʻua tuʻu vau i te ora e te maitaʻi, i te pohe e te ʻino, i mua iā ʻoe i teie nei mahana. ʻĪrava 16, ʻoia hoʻi teie tāʻu e parau atu iā ʻoe i teie nei mahana, ʻia hinaʻaro ʻoe tō Atua ra iā Iehova mā te haere maitaʻi nā tāna ra mau ʻēʻa, e te haʻapaʻo i tāna parau, e tāna ra mau haʻapaʻoraʻa, e tāna ra mau ture, e ora ʻoe, e rahi roa ʻoe, e haʻamaitaʻi mai tō Atua ra ʻo Iehova iā ʻoe, i niʻa i te fenua i tā ʻoe e haere e rave nei, e pārahiraʻa. ʻEre? Mea araara maitaʻi teie nau ʻīrava nei te taeaʻe Teri. ʻEre? ʻAita e hororaʻa. ʻAita e hororaʻa. ʻAita e hororaʻa tō te taʻata. Nō te mea mea ʻāfaro te parau a te Atua i haere mai. Te mea e vai ra atu te ʻāʻau terā e mea ʻārepurepu ra i tōna huru. E vai ʻōna i te mau taime, tōna manaʻo e haere. E terā manaʻo, nā ʻō ra paʻi nā tō te reo farāni, mea roa nā terā ʻīrava i te Tira pene 28, ʻīrava 17. Nā tō te reo farāni, nā tō te reo Tahiti e tīmatara maitaʻi. Nā tō te reo farāni, terā ʻāvae corrompu. ʻUa haʻaviʻiviʻihia tōna ra paʻari. Nō te mea ʻua viʻiviʻi tōna paʻari. Nō te mea tē vai ra e ʻohipa mātāmua tei tupu mai nā mua mai, i tupu ai te viʻiviʻiraʻa i tōna ʻāʻau, nā ʻō ra Ietu, Iehova tāora iā ʻoe i raro. ʻIa ʻore e haʻapaʻohia terā ture tā te Atua e parau ra iā Mōte. ʻIa ʻore e haʻapaʻohia e viʻiviʻi tō ʻoe ra ʻāʻau, e tō ʻoe ra paʻari. E terā taime viʻiviʻi i tō te Atua e, nā ʻō paʻi tātou, e parau, e te aroha tō te Atua. ʻIa ʻōna e faʻaʻohipa i terā ture. E parau ra e ture aroha. Nō te haʻapiʻiraʻa, e au tā Pauro e parau ra i Timoteo. Nō te haʻapiʻiraʻa, nō te arataʻiraʻa, nō te aʻoraʻa i te mau taʻata. ʻAita atu ē, horo atu ē iā vai. Teie nei, ʻua horo te Atua i te tiʻamāraʻa te taeaʻe Fredo, māuruuru te taeaʻe Teri, i roto i te taʻata, ʻia nehenehe te taʻata ʻia feruri maitaʻi, ʻia ʻite maitaʻi, e te haere ra ʻōna hia, e te taʻahi ra ʻōna hia, e te ora ra ʻōna hia. ʻEre, mea rahi te mau faʻaararaʻa, mau mōrī e faʻaara mai nei i te taʻata pāʻatoʻa e aha te mea e au iāna i te rave. Teie nei, e nuʻu tā tātou haʻapiʻiraʻa i mua te Fredo, i niʻa iho i te uiraʻa e tē nā ʻō ra ē, e ʻere ānei Papuronia te rahi? Teie nei, ʻia ui te uiraʻa, e ui ia tāua te taeaʻe Fredo ē, nō hea mai rā te uiraʻa ʻo tē uihia, e ʻere ānei Papuronia te rahi? ʻOia, i te taʻa ra ia tātou e, i roto paʻi i te haʻapiʻiraʻa, tā tātou e parau ra nō niʻa i te haʻehaʻa, mō tā tātou hiʻoraʻa, e parau tātou i te parau, te taime paʻi, ʻaita paʻi te ariʻi i fāriʻi noa aʻe i te parau o te Atua i roto i tōna oraraʻa. E hau atu ā te parau o te haʻehaʻaraʻa. Te haereraʻa mai o te Atua i rotopū i nā taureʻareʻa e toru. E tē ʻite ra tātou, ʻaita atoʻa te haʻehaʻa i ō noa i roto i tōna ʻāʻau. ʻO te manaʻo atoʻa i roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati, terā paʻi ʻāʻau teitei. Vai noa paʻi terā ʻāʻau teitei. Nō te mea i roto i te mau ʻōrama i hōroʻahia mai, mea pāpū maitaʻi, ʻo ʻoe te ʻauro. te upoʻo ia ʻoe. Muri mai, e vai ra faʻahou ā. I roto rā i terā manaʻo ʻahu teitei, ʻua hāmani roa ʻōna i te ʻite auraʻa mai niʻa noa mai, e tae noa mai tapu ʻāvae, mai te huru ē ʻo ʻōna te mana poiete. ʻEiaha te Atua, hōhoʻa paʻi te reira. ʻAita ʻōna i ʻite i te mau, e vai ra te Atua i niʻa, nō te mea nā te Atua e poiete i te reira. I ʻō nei, tē faʻahiʻo faʻahou mai nei i tōna huru teʻoteʻo, nā niʻa hoʻi i te parau nō Papuronia. E ʻere hoʻi nāna i patu ia Papuronia, ʻia hiʻo maitaʻi tātou, parau mau, e ariʻi ʻoia nō Papuronia, nā vai i patu ia Papuronia? Nā te mau feiā tāna i haere tiʻi nō roto mai i te mau nūnaʻa, roto mai i ʻō e riro ei tītī nō te paturaʻa. Terā rā, ʻua faʻariro ʻoia nā tōna rima i patu, nā tōna pūai. Terā tātou terā teʻoteʻo e vai ra i roto iāna. ʻUa tae roa ʻoia i te faʻahanahana iāna iho. ʻAita paʻi e faʻahanahana i te Atua, māuruuru i te Atua, te itoito tā ʻoe e hōroʻa mai. Te parau nō te otiraʻa, ʻaita. Faʻahoʻi noa mai ʻoia, nō te mea hiʻo noa mai ʻōna iāna i raro. ʻAita paʻi e hiʻo i te mata i niʻa, ʻua hiʻo noa mai ʻōna i raro. Faʻateitei noa hoʻi ʻōna iāna iho. I te mau mea, ʻaita hoʻi ʻōna i ʻite ʻārahu e mau te reira mau mea. ʻUa oti te renihia i roto i te mau ʻōrama i hōroʻahia mai a Taniera, ʻaita atoʻa hoʻi ʻoia e fāriʻi i te reira. ʻUa faʻahanahana noa hoʻi ʻōna iāna iho. E tē ʻite ra tātou, i teie mahana, i teie anotau, e tē faʻahanahana nei hoʻi te taʻata iāna iho. I roto hoʻi i te mau mea tāna i hāmani, tōna pūai, moʻehia ra te Atua i niʻa. Tē nā ʻō ra paʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, i te taime hoʻi e ue tātou ʻia nānā i niʻa, ʻia hiʻo tātou e tē vai ra hōʻē niʻa aʻe ia tātou, e ʻo tō tātou, e ʻore paʻi ia teʻoteʻo. Mai te peu e ʻore anaʻe, e hiʻo noa tātou i niʻa iho ia tātou. Auaʻe vau. Terā ia te hōhoʻa e hōroʻahia mai ra i roto i te hiʻoraʻa o teie ariʻi. Auaʻe vau. ʻUa moʻehia rātou. Nāʻu i tupu ai. Parau mau te parau ra tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati ē, e fāriʻi tātou, e mau mana faʻatere teie. Mai tā Pauro e parau ra, e auraro tātou, mea i niʻa ra i terā huru mai te reira, e hōhoʻa te reira, e renihia mai ra te parau te ʻāʻamu teie ao, e hoʻi te Atua, hoʻi noa mai hoʻi te taʻata, niʻa noa hoʻi iāna. Māuruuru, ā? Tē tae ra, i niʻa iho paʻi te faʻatereraʻa. ʻIa nehenehe tā ʻoe faʻatereraʻa ʻia vai maoro. E ui ia ʻoe ʻia tiʻaʻau maitaʻi i te parau nō te tāviniraʻa. Teie nei, i teie matahiti maʻiri nei, i hiʻo mai na tātou ʻaita i mau faʻahou ia au te tuatātoru ānei, te parau paʻi nō niʻa iho i te mau feiā o tei māʻitihia. Nō te faʻatere, nō te tiʻaʻauraʻa i te oraraʻa o te huiraʻatira. Te parau ānei nō te mau tāvana, te parau ānei nō te mau feiā o tei māʻitihia i niʻa iho i te mau tiʻaraʻa teitei, e ui ia rātou i te maoti te Atua, e nehenehe rātou ʻia faʻatere au i te mau ʻohipa atoʻa. Teie nei, te hiʻoraʻa o tei hōroʻahia mai na tātou i te poʻipoʻi nō te parau nō te ariʻi Nepukaneta, ʻaita ānei te haʻapiʻiraʻa mātāmua, te taʻoto mātāmua, te ʻōrama mātāmua, i haʻaferuri iāna, ʻia ʻite ʻōna ē, tē vai ra te Atua, tē vai ra te niʻa iāna, ʻia nehenehe ʻoia ʻia ʻite ē, te aoraʻi paʻi tāna e faʻatere ra, nō te mea, tē faʻahiti ra ʻōna i teie parau ē, e ʻere ānei ʻo Papuronia te rahi? ʻEre? Teie nei, ʻaruʻa i tātou i te Atua ē, e aha rā te faʻaotiraʻa o tei faʻataehia mai tō tātou Atua. E te reira. E rave noa mau ia Taniera, e te nā tōna e toru, ā. Rātou, tei roto rātou i te faʻanahoraʻa, i roto rātou i te faʻatereraʻa a te ariʻi Nepukaneta. Hōʻē te ariʻi, e parau tātou nā te Atua i māʻiti. Nō te aha te Atua i māʻiti hōʻē teie nei? Nō te faʻatere i teie ao. Nō te aha ʻōna i māʻiti e hōʻē taʻata nō roto mai tōna pupu taʻata nō te faʻatere i teie ao? Mea ʻē roa tā te Atua e rave ra. ʻUa māʻiti te Atua Taniera, e teie nā taʻata e maha. E toru. E te toru. Nō te hōroʻaraʻa te hōhoʻa o te Atua. I teie ariʻi e faʻatere nei. ʻO Taniera, nāna i tātara te parau tā te Atua e hōroʻa ra atu i te ariʻi, ʻaita ʻōna taʻa ra e aha te auraʻa teie parau e hōroʻa ra i te tonu. E ʻua hōroʻa te Atua ia Taniera i teie mana, nō te parauraʻa i te ariʻi ē, teie tā tōʻu Atua e parau ra. E Atua ʻo tei faʻatere ra i teie ao. E ʻite mai tātou i teie pene 4. Tē faʻateʻoteʻo ra te ariʻi i te Atua. Ha? ʻAita e Atua, ʻaita e Atua mai ana ra te huru. Terā rā, nō te taui i te nātura taʻata, te taʻata Nepukaneta, e ʻere mea ʻōhie. Te haʻapiʻiraʻa tā te Atua e hinaʻaro ra e haʻapiʻi ia tātou i teie mahana. Nāna e taui, nāna e faʻaariʻi, nāna e taui. E māʻiti rā ʻōna i te taʻata, e. Mea peu e hinaʻaro terā taʻata e riro ʻōna ei tāvini nō te Atua, e hiʻo ʻōna e aha te ʻohipa tā te Atua e faʻatere ra, i roto i tāna mau ʻohipa atoʻa. E ʻere mea ʻōhie, nō te mea haere roa e ū roa, haere roa atu i te auahi, haere atu i te auahi. ʻIa e ʻoutou e. Terā noa te tahi manaʻo. Māuruuru, ā. I roto i Fredo, i roto paʻi i te ʻōmuaraʻa o teie pene 4 o te ʻīrava 1, e tae atu i te ʻīrava 2, e taiʻo tātou teie nau ʻīrava nei, nō te mea, tē nā ʻō ra, te ariʻi ra ʻo Nepukaneta i te mau taʻata atoʻa, e te mau fenua atoʻa, e te mau reo atoʻa e vai nei i te pārahi haere, e te ao atoʻa nei, ei hau rahi tō ʻoutou. E mea tiʻa iāʻu ʻia faʻaʻite i te mau tāpaʻo, e te mau piri i ravehia e te Atua teitei iāʻu nei. Teie nei, te taeaʻe Fredo. I mua paʻi i te ʻōmuaraʻa o teie pene 4, nā vai i pāpaʻi i teie ʻōmuaraʻa o teie pene 4, te taeaʻe Fredo? Nō te mea, tē faʻahiti nei te parau o tā tātou pene parau 4, e tē fāʻī nei Nepukaneta i te mure ʻore o te pātireia o te Atua. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou i roto paʻi i te ʻōmuaraʻa paʻi o teie manaʻo, mai tā te ariʻi e parau ra, nō te mea, parau mau terā taui ʻore ra te ʻāʻau, terā rā, e tē ʻite ra tātou i te faʻateiteiraʻa ʻōna i te Atua. Mai te reira hoʻi, i te oraraʻa teretitiano atoʻa i teie mahana, ʻaita hoʻi taʻa ʻē. E nehenehe e haere i te faʻanahoraʻa te oraraʻa a te ʻĒtārētia, faʻatiʻatiʻa hoʻi te parau nō te Atua, mai te ʻāʻau ra. ʻAita te ʻāʻau i tauihia. ʻUa ʻere atoʻa i te oraraʻa o teie taʻata, ʻua ʻite ʻoia. Te mau fānaʻo atoʻa, te mau ʻohipa, e te mau piri atoʻa, nō ʻō mai te reira mau mea i te Atua. Te vāhi e toe ra i roto iāna, ʻia fāriʻi. ʻAita rā e fāriʻi. Mea rahi taʻata e fāriʻi, i parau i te parau nō te Atua. E faʻahiti i te mau mea atoʻa, tā te Atua i rave. Mea ʻua riro ānei te mau parau ē ʻua taui i te oraraʻa. ʻO te ʻohipa tā tātou e ʻite atoʻa ra i teie ariʻi, ʻo tā tātou atoʻa e ʻite mai i muri mai. Noa atu ā te reira mau tiʻaturiraʻa, ʻua vai ra i roto iāna e parau mau, te mau mea atoʻa, ʻua tano hoʻi terā mau faʻahitiraʻa, tā Taniera, ʻua tano, tē vai ra hoʻi atu. E parau hoʻi ʻoia i te parau nō te Atua. Mea tē toe ra ʻoia, ʻoia iho, ʻia fāriʻi ʻoia, te auraʻa, ʻia fāriʻi ʻoia i te mau parau e hau atu ā te mau ʻōrama i hōroʻahia mai. ʻAita atoʻa hoʻi ra ʻōna e fāriʻi. ʻAita paʻi te reira ʻāʻau i tauihia. Haere noa mai hoʻi nō te mea ʻua ʻita, ʻia ʻita anaʻe paʻi te ʻāʻau. E faʻahiti hoʻi te parau nō te Atua, mea ʻaita rā hoʻi. ʻAita i taui. ʻAita i taui. E vai noa hoʻi terā ʻetaʻeta. ʻO te ʻohipa tā tātou e ʻite ra, nō reira teie upoʻo parau tā tātou e parau ra i ʻō nei. E ʻere ānei Papuronia te auraʻa, tē faʻahoʻi noa mai ra hoʻi ʻoia i te reira parau i niʻa iāna. ʻEiaha rā i niʻa i te Atua, nō te mea nā mua atu faʻahiti ʻōna i te parau nō te Atua. Mea ʻaita hoʻi e tauiraʻa i terā. ʻAhiri e hoʻi e tauiraʻa, ʻaita ʻōna e faʻahiti e parau ʻōna, māuruuru te Atua i te hōroʻaraʻa mai te faʻatere ʻia arataʻi vau ia Papuronia e te oraraʻa o teie ao. Mea hemuraʻahia e tātou, parau Papuronia, e parau nō te nā reira, ʻaita tō te Atua e tūʻatiraʻa i roto i terā oraraʻa mai terā. Parau mau nā te Atua i tuʻu iāna e teie nei i roto i te faʻatereraʻa i te parau nō teie ao. E haʻapiʻiraʻa tō muri mai e rātou, e nehenehe rātou ʻia hoʻi i te Atua ra. Mai tāna e faʻahiti ra i ʻō nei, faʻahiti roa nei parau nō te Atua. Nō te parau nō te faʻahoʻi roa e taʻahi pāpū ra i roto i te Atua, te reira e māʻitiraʻa nāna, tei roto iāna, ʻia faʻahou nā te Atua, tei roto iāna. ʻAita rā ʻōna i fāriʻi. Tā tātou e ʻite ra. I roto i te piti o te ʻōrama i reira tātou i ʻite vau ē, e tīhia tōna vairaʻa, e arataʻihia e te Atua ʻia feruri ʻoia. Māuruuru, i te mau ʻohipa. I roto paʻi i te ʻīrava 3 tae atu i te ʻīrava 7. Tē faʻahiti nei te ʻīrava 3 ē, i faʻahei-taʻoto-hia mai au e roʻohia mai ā rāna, tē nā ʻō ra te ʻīrava 3, e tāpaʻo rahi mau ā tāna, e te pūai rahi mau tāna ra mau piri, e tōna pātireia i te vairaʻa, e tōna ra hau i te rauʻi, e te rauʻi. ʻĪrava 4, tē nā ʻō ra ē, ʻo vau nei ʻo Nepukaneta. e tē pārahi hau noa ra vau i tāʻu ra fare, e tē maitaʻi noa ra vau i roto i tōʻu ra aoraʻi. ʻĪrava 5, i faʻaheitaʻotohia mai au, e roʻohia ihora vau i te mataʻu e te ahoaho ra vau i te manaʻo i niʻa i tāʻu roʻi e te ʻōrama o tāʻu upoʻo. E tē nā ʻō ra te ʻīrava 6 ē, i faʻatupu ai au i te hōʻē parau e arataʻi mai i te mau taʻata paʻari atoʻa Papuronia i mua iāʻu, i faʻaʻite mai ia rātou iāʻu i te auraʻa i taua taʻoto ra. Teie nei, ʻua tupu ānei te reira, te taeaʻe Teriʻi? ʻEre? Teie nei, te piti o te uiraʻa, te taeaʻe Teriʻi, i mua paʻi i te rāveʻa ʻore, ʻo te ʻore e tātarahia i te mau feiā paʻari e ora nei i pīhaʻi iho i te ariʻi, e aha te mea ʻo tei tupu i roto i te ʻīrava 7, ʻua haere mai ra te mau taʻata paʻari, e te mau taʻata, e te mau Tarataio. Tarataio, te mau tahutahu, e ʻua faʻaʻite atu ra vau i taua taʻoto ra ia rātou, ʻaita rā rātou i faʻaʻite mai iāʻu i te auraʻa i taua taʻoto ra. ʻĪrava 8, te hopeʻa ihora, ʻua haere mai ra Taniera i mua iāʻu, e ʻo Peretatara tōna iʻoa, e te iʻoa ia o tāʻu atua, e nō te mea, tei iāna te vārua o te mau atua moʻa ra, e ʻua faʻaʻite atu ra vau i taua taʻoto nei iāna ra. Teie nei, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, i mua paʻi i te rāveʻa ʻore e vai nei i roto i te taʻata. ʻEre? E ʻua haere mai te tāvini ʻo Taniera, nō te tātara i te rāveʻa ʻore a te taʻata. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, i mua i teie ʻīrava nei, i mua i teie ʻāʻamu o tē faʻaʻite mai ia tātou ē, tō tātou paʻi paruparu. ʻEre? Tō tātou rāveʻa ʻore. E ʻaita tā tātou, e ui tātou mai tā te taeaʻe Fredo i faʻahiti ʻāruʻe ra, e ui tātou i te mau taime atoʻa inanahi tō tātou mata i niʻa. Te parau ra paʻi tā tātou ʻīrava 4 ē, Taniera taʻata hopeʻa roa i tītauhia. I tae mai ai ʻoia, tātara atu ra. Tē ʻite nei tātou, tē ʻite nei tātou te mau ʻīrava nā mua atu, mai te ʻīrava 3 mai ā. Tē ʻite ra tātou ē, tē ʻite ra te ariʻi te ʻohipa e tupu nei. ʻAita rā i tae i te hopeʻa, te haʻapiʻiraʻa a te Atua iāna. ʻO ʻōna terā e haʻapiʻihia ra te Atua. E ʻere te taʻata ʻē atu. ʻO ʻōna te, nō te aha ʻōna e haʻapiʻihia ai? Nō tōna ʻāʻau. ʻĀʻau teitei. ʻĀʻau teitei. I fō terā ʻāʻau tōna e tuʻuhia, nō te mea ʻohipa rahi tā te Atua i hinaʻaro iāna. ʻUa riro rā Taniera ei rāveʻa nō te faʻaʻiteraʻa i te Atua. Faʻaʻiteraʻa te huru o te Atua. ʻO tāna ʻohipa e rave ra i te ariʻi. ʻIa mātaʻitaʻi anaʻe mai tō te ao i te ariʻi, e ʻite maitaʻi rātou ē, te Atua terā e ʻohipa ra. E Atua ïa te mau tamariʻi o te Atua, ʻo tei māʻitihia, e tē ora ra i taua anotau ra. Nō tātou i teie mahana, e riro paha te mau taime, mau feiā paha e faʻatere nei ra tātou e ʻere paha nā te Atua e māʻiti. ʻAita tātou i ʻite. ʻIa mea niniu tā tāua, te taeaʻe. Nā, ʻia mea niniu tāua. Allô? ʻIa ora na Claude, ʻia ora na teie matahiti ʻāpī, e ʻo Fredo, e ʻo Teti. Māuruuru tō tātou fārereiraʻa. Nō te tātararaʻa terā ʻīrava 2 e ʻīrava 3, e parau paʻi tātou ē, nā vai e hōroʻa mai te firi, nā vai e hōroʻa mai te mau tāpaʻo, nā vai e hōroʻa mai te mau pātireia atoʻa. Parau paʻi tātou ē, nā te ʻīrava noa hoʻi tātou e pāhono. E parau ra paʻi Taramo 116 ʻīrava 3. ʻEiaha e tiʻaturi te hui ariʻi e te taʻata atoʻa. ʻAita hoʻi ʻōna e ora. Tē faʻahiti ra ʻo Itaia, pene 2 ʻīrava 22. ʻA tīrā na i te tiʻaturi i te taʻata, tei te ʻāpuʻu hoʻi tōna aho, e aha hoʻi ʻoia ʻia manaʻo atu iāna. Terā te mau pāhonoraʻa nō te tātararaʻa i tō tātou feruriraʻa. ʻUa manaʻo teie ariʻi i te ʻohipa tāna e rave i tōna taʻotoraʻa, ʻoia mau hoʻi te patu. Terā rā, tē vai ra hoʻi te mau taʻoto e matara iāna, tē vai ra te mau taʻoto e ʻita e matara iāna, tē nā reira rā tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati paʻi e teie hepetoma. E tē pāhono ra Itaia ʻīrava 13, pene 13, ʻīrava 19. ʻIa au paʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati parau, e ʻere ānei te pātū i te rahi, e pāhono mai ra terā ʻīrava e te Itaia pene 13, ʻīrava 19. E ʻo Papuronia te nehenehe o te mau pātireia ra. te ʻunaʻu nō te teʻoteʻo o te tarataio ra, hōʻē ā tahi tumuhia atoʻahia mai, mai i nei iā Totoma mai, e mai iā Tomora, te tahi tumuraʻahia i te Atua ra. E hopeʻa ra hoʻi tōna. E nei tā, e uta ia tātou mai terā tāpere tō parau ra ʻo Teri. Tā ʻoe uta e Claude. E aha paʻi tō tātou huru, tō tātou oraraʻa, faʻaroʻo tā tātou e ora nei. ʻUa manaʻo tātou ē, i niʻa i tō tātou tiʻaraʻa faʻaroʻo ē, haere noa te mau mea tā tātou e ʻite nei i tā tātou tuatāpapa. E aha tō tātou huru? Tē vai ra ānei terā haʻehaʻa, ʻaore rā tē vai ra ānei terā teʻoteʻo. E pāhono maitaʻi ra te parau nā te Atua, nā Ietu hoʻi e pāhono te Mataio. Te parau Ietu, ʻo tei faʻateitei faʻahaʻehaʻahia rātou, mai tā te parau ia Atua. ʻO tei faʻahaʻehaʻa faʻateiteihia rātou. Nō reira, tātou teie mahana, tē faʻateitei nei tātou te iʻoa o te Metua. Te reira nō tōʻu manaʻo, māuruuru. Māuruuru, Māmī Germaine. Māuruuru, Fredo, Teddy. Māuruuru. E Fredo, i roto i tā tātou, Teddy, pardon. ʻAita, ʻaita, mo. Faʻahope mai tō manaʻo. ʻAita, tē ʻite nei tātou ē, e ʻere nā te taʻata e faʻatere. Te Atua noa tē faʻatere nei. Tē manaʻo ra tātou ē, māramarama tātou i te parau nā te Atua, ʻaita roa. E vaiiho te Atua, te mau taime, i roto i tō tātou oraraʻa taʻata faʻaroʻo, ʻite noa ai tātou i te parau nā te Atua. E ʻere rā mea ʻōhie te ora. Te haʻapiʻiraʻa, nō nei te mau taʻata e toru, tō Taniera. ʻUa haʻapiʻi rātou i te oraraʻa. Nā ʻō ra e Pīpīria, faʻaoti atu ra rātou ē, ʻeiaha rātou e rave mau faʻanahoraʻa atoʻa a te ariʻi. Nā rātou i faʻaoti. ʻUa parau te Atua ia rātou e faʻaoti, tē parau ra te Pīpīria faʻaoti rātou. E ora ia rātou i teie nei. Hōʻē ā tātou i te taʻata nei i teie mahana. ʻIa faʻaoti na te mau taʻata atoʻa tāna uferaʻa i te Atua, faʻaitoito i te oraraʻa. ʻIa vaiiho te taʻata e hiʻo iāʻu. Vaiiho ʻoe, e aha tā ʻoe i ʻufe i te Atua. Tāmau terā reni. Nō te mea ʻua riro ʻoe hōhoʻa nō te Atua i reira. E tītauraʻa ia tā te Atua e tītau mai ia tātou. Te taeaʻe Fredo, i roto paʻi te taʻoto a te ariʻi, tē faʻahiti ra te ʻīrava 10, e tae atu te ʻīrava 10 mā, e muri mai, 11, haere atu i raro. Teie te huru o taua ora mai tāʻu upoʻo i niʻa i tāʻu roʻi, hiʻo atu ra vau e inaha, e rāʻau tei rōpū i te fenua, e te tiʻaraʻa, e te teitei rahi roa tōna, 11, tupu atu ra taua rāʻau ra, e atu ra, e ʻua tae roa, e te mau raʻi, e te teitei, e tiʻa noa iho ā hia, e ʻia hiʻo, e tae noa atu i te hopeʻa o te mau fenua atoʻa nei, e nehenehe rahi tō te rāʻau o taua rāʻau ra, e ʻua rahi roa te hotu o tā te taʻata atoʻa ra e ʻia māʻa, e te mau puaʻa atoʻa te fenua nei, i raro i tōna maru, e tei niʻa i tōna ʻāmaʻa te mau manu atoʻa o te reva nei, e ʻo tei ʻamuhia ia e te mau mea atoʻa nei, 13, e ʻua hiʻo atu ra vau i taua ʻōrama ra, tāʻu upoʻo i niʻa i tāʻu roʻi ra, e inaha, e tīaʻi, e mea moʻa ia, e ʻo tei pou mai i raro mai, i te raʻi mai, e ʻua piʻi hua mai ra ʻoia nā ʻō mai ra ē, ʻa tāpū na i te rāʻau ʻia hiʻa, e ʻa tāpū ai i te mau ʻāmaʻa, ʻa ueue i te rāʻau i raro, e haʻapurara i te mau māʻa, e ʻia haere ʻē hoʻi te puaʻa i raro aʻe iāna, e te mau manu pererau i niʻa i tōna ra mau ʻāmaʻa. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, te taeaʻe Fredo, te parau paʻi nō teie taʻoto, te taʻotohia e te ariʻi. Nō vai teie taʻoto? ʻUa māramarama ānei te ariʻi i mua i teie taʻoto i taʻotohia na, e nō hea mai teie taʻoto? ʻOia, ʻia hiʻo paʻi tātou ia teie manaʻo i roto i te piti o te taʻoto. Nō te mea te taʻoto mātāmua ʻua moʻehia iāna. I nei, tē parau ra paʻi ʻua ʻite, ʻua faʻaʻite atu ra ʻoia e tau taʻoto ra ia rātou. Te parau ra nō te tātararaʻa, ʻaita rā te reira parau e matara ia rātou. E tē ʻite ra tātou i muri iho, ʻua tae mai nei Taniera nō te vanihia atu ra iāna, ʻia nehenehe ʻia tātara teie ʻōrama. ʻo tā te ariʻi i ʻite. E tē taʻa ra ia tātou ʻo taua ʻōrama ra, ʻo te faʻahiʻoraʻa te reira i te huru hoʻi o te ariʻi. Te hōhoʻa o teie tumu rāʻau o te ariʻi iho. Roto i tāna faʻatereraʻa, roto, nō te mea e te parau ra hoʻi tā tātou ʻīrava, e te mau nūnaʻa atoʻa, i te rahi roa hia ʻoia i roto i tāna arataʻiraʻa, faʻatereraʻa. E ʻua parare, e hau atu ā e tae mai te hōhoʻa o te ʻanimara, te mau taʻata, te mau hui ariʻi. I piʻi iho iāna i roto i tāna mau faʻanahoraʻa, e tē ʻite ra tātou. Mai te vāhi pae hopeʻa ra, te parau ra e reo paʻi tei faʻaroʻohia mei nā niʻa mai te raʻi. Te parau ra e tapu. Tē hōroʻahia mai ra teie ʻōrama, te faʻaʻiteraʻa ia Nepukaneta, terā tō ʻoe vairaʻa, terā huru tō ʻoe, tā tātou tumu parau ra te teʻoteʻo. Mea ʻia tae ra i te hōʻē mahana, e tāpūhia. Te auraʻa, ʻo ʻoe e tae i te hōʻē mahana, e faʻaoti te Atua i tō ʻoe parau. Te auraʻa, i nei te parau nō te tāpū, tā paʻi, nehenehe parau mai tā te ariʻi e parau ra e haʻapiʻiraʻa. ʻUa tuʻuhia ʻoe i niʻa i terā, e tē vai ra rā te haere noa te haʻapiʻiraʻa e tae i te hōʻē mahana e ʻua ʻoe ʻia haere i roto i terā ʻēʻa o te haʻehaʻa. Te hōhoʻa ia terā. Nō te mea, ʻaita e nehenehe iāna ʻia vai noa i niʻa i terā ʻāʻau teitei. Nō te mea, tō te Atua hinaʻaro, ʻia nehenehe teie taʻata ʻia faʻaorahia. Noa atu ā terā huru, ʻia nehenehe te Atua ʻia taui i tōna huru, ʻia fāriʻi i te parau, te hōhoʻa o teie ʻōrama tā Taniera e hōroʻa ra, ʻia nehenehe atoʻa ia mai te peu ʻua parau mai te reo o te Atua mei nā niʻa, mei nā roto mai te faʻahitiraʻa o te reo tō te raʻi mai, e parau ra tāpū, e parau, e au ʻoia e fāriʻi nō te mea, ʻua faʻahanahana atu ra ʻoia i te Atua nā mua atu, ʻua ʻite ʻoia i te mau haʻapiʻiraʻa i hōroʻahia mai, teie mau tamariʻi, te mau nā feiā ʻāpī, e i nei e te hōroʻahia mai e te parau ra e muri noa mai i te tau matahiti. Roto i tāna mau faʻatereraʻa e tē tae mai nei teie ʻōrama. Haʻaferuriraʻa iāna e, e ʻoti atoʻa, e hopeʻaraʻa tō ʻoe. Hopeʻaraʻa tō ʻoe, e terā tō ʻoe huru, ʻia tae i te hōʻē taime. ʻO tā tātou e tuatāpapa ananahi, haere atu e ʻite tātou i tihia ʻoia i te vairaʻa. I roto i terā teʻoteʻo, e tuʻuhia mai ʻoia i raro. Māuruuru te taeaʻe Fredo. Teie nei, te taeaʻe Teri. E aha paʻi te auraʻa, te parau nō niʻa iho i te vaihoraʻa i te tumu, e te aʻa i raro i te repo, ʻia haʻamauhia te ruʻuruʻu ʻāuri e te veo i roto i te ʻaihere riʻi o te fenua nei, e ʻia rari ʻoia i te hau nō te raʻi mai, e ʻia riro hoʻi tāna tuhaʻa i roto i te mau puaʻa i te ʻaihere o te fenua nei. Mea peu, e peu tātou paʻi terā e parauhia mai ra. E roa tātou te māramarama parau nō terā parau. Te taime, ʻaita terā ariʻi i tiʻaturi ra nō terā parau. Nō te mea ʻo taiā atoʻa ʻo Taniera i te faʻahitiraʻa i te parau ia Nepukaneta. Mata te parau ra te Atua ē, e haere roa ʻoia e tāpūpū roa, e huʻahuʻa roa atu i toe noa mai te ao. Te ao. Tā te Atua parau ra. Tā tāpūraʻa e toe noa mai te ao, tā ao paʻi, toe noa mai te tumu e te aʻa. E te mai niʻa. E ʻaore. Teie nei ʻoe e te aʻa. E ʻoe teie tumu. Haʻapiʻiraʻa teie i te ariʻi. Nā te Atua ʻōna i faʻatāvana. Nā te Atua atoʻa e tātara. E nehenehe te Atua faʻahoʻi faʻahou iāna. Nō te mea ʻaita tāna ʻohipa i oti. ʻO tātou i teie mahana. Hōʻē ā parau nō tātou i teie mahana. ʻO te haʻapoto noa te manaʻo i nei, nō te mea e naneʻa faʻahou atu ʻōna ananahi. Tō tātou parau tei roto i te ʻōna nei. Vaiiho. Tīaʻi. Paraparau i te Atua. Parau te Atua, tē vai ra te vāhi tei roaʻa ra i māramarama. Te reira nō te tahi manaʻo. E tē faʻahiti nei te taeaʻe Fredo, te ʻīrava 16 ē. ʻIa faʻahuru-ʻē-hia tōna ʻāʻau, ʻeiaha e ʻāʻau taʻata, e ʻāʻau puaʻa i te tuʻuhia mai iāna, e ʻia hitu noa atu te matahiti i te nā niʻa iāna ra, 17, nā te feiā tīaʻi i teie nei parau, e nā te feiā moʻa ra teie nei mea, ʻia ʻite te feiā e ora nei, e mana tō te teitei ra, i te pātireia o te taʻata e te hōroʻa nei i tāna ra taʻata hinaʻaro, e tuʻu nei i te feiā haʻehaʻa roa iāna iho. Mai tā te ariʻi faʻahiti i rāveʻa ra, e te taeaʻe Fredo, e tiʻamāraʻa tō te Atua e tuʻu. E tiʻamāraʻa tō te Atua e ʻiriti. Teie nei e, tē turu paʻi tā ʻoe tāviniraʻa. E, teie hōhoʻa tei hōroʻahia mai nā tātou i teie mahana, ʻua riro atoʻa te reira ei haʻapiʻiraʻa nō tātou, e taeaʻe Alfredo? ʻOia, haʻapiʻiraʻa rahi. Parau tātou mai te peu e, teie haʻapiʻiraʻa e parau tātou nō te anotau o Taniera, mai teie anotau ei haʻapiʻiraʻa rahi. Nō tātou i roto i terā parau te teʻoteʻo, tō tātou huru. E hau atu ā i roto i te hiʻoraʻa teie ariʻi, te here o te Atua i teie ariʻi. Noa atu ā ʻua parau te Atua ē, ʻo ʻoe e te, mea nā hea parau e te ʻauro, e te vera, mai tō te Atua hinaʻaro, ʻia fāriʻi teie ariʻi iāna. ʻIa te Atua hoʻi i roto i tōna oraraʻa. E terā, te reira ʻohipa i tupu, tā tātou i ʻite ra ē ʻua haere roa i rotopū i te mau puaʻa e ʻamu i te māʻa puaʻa. Mea rahi ia mea rahi niniu tā tāua. Allô? E, ʻia ora na. ʻIa ora na tuahine. ʻIa ʻoe ra. E, e ro, haʻamāuruuru tāʻu mea rātio. E manaʻo, haʻamāuruuru teie i tā tātou haʻapiʻiraʻa. Nō te mea, ʻua riro te reira i faʻahiʻoraʻa ia tātou i teie tau hopeʻa. Ha? E, mea maitaʻi roa tā tātou haʻapiʻiraʻa, nō te mea te mau parau atoʻa i parauhia e Taniera i terā ra tau, e te ariʻi. E parau mau ana. E tā ʻoutou e parau mai nei, ʻoutou te mau arataʻi, ha, ʻoutou tei faʻataʻahia e te Atua, e parau mai i te taʻata, ʻa faʻaroʻo i te mau arataʻi o te Atua, i te mau haʻapiʻiraʻa. E ʻite vau, e ʻite vau te mea, te mahana hitu, e Porotetani vau. ʻOaʻoa rahi tōʻu ʻia faʻaroʻo nei te parau nō Taniera, tā ʻoutou pauroa te mahana, hōroʻa vau hōʻē taime nō te faʻaroʻoraʻa i tā ʻoutou mau haʻapiʻiraʻa. Māuruuru roa. Māuruuru tuahine, ā? E, nā te Atua teie haʻapiʻiraʻa ʻo tei hōroʻa mai ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia pūhara, ʻia faʻaʻite i te mau nūnaʻa atoʻa, mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai nei i teie haʻapiʻiraʻa i teie mau mahana atoʻa. E, ʻia nehenehe te reira e riro ei haʻapiʻiraʻa nā tātou i roto i tō tātou oraraʻa, e ʻua riro noa tātou ei tiʻaʻau i roto i tō tātou oraraʻa. E, nō reira te mau hoa here, nō te poto o te taime e pūʻoi mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa inanahi, e ʻoi ia tātou ʻia faʻatura te taime o tei hōroʻahia mai nā tātou. Nō reira, nō te pūʻohuraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, te taeaʻe Teriʻi, e aha te tahi manaʻo poto tō ʻoe i niʻa iho i ʻohoaraʻa i te ʻōmuaraʻa o te haʻapiʻiraʻa? Nehenehe paʻi haʻamāuruuruhia e te Atua, nō niʻa iho ā tō tātou nātura taʻata. Tē hinaʻaro nei te Atua ʻia haʻapau tātou, ʻia vaiiho iāna, nāna e arataʻi ʻia haʻapae roa tātou, ʻia tāpae tātou i terā reni tā te Atua e tītau ra ia tātou. ʻĀʻau haʻehaʻa. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou, i roto i te mau haʻapiʻiraʻa, e nehenehe te reira e tauturu noa ia ʻoutou. Tauturu atoʻa ra ia tā ʻoutou mau tamariʻi, tō ʻoutou ʻutuāfare, tō ʻoutou mau hoa. E ʻati noa e tātou, nō te mea ʻua riro tātou ʻevaneria, nō te parau nā te Atua. Māuruuru, Alfredo. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou i roto paʻi i te ʻōpaniraʻa nō tātou i roto hoʻi i te parau nō te teʻoteʻo, e te parau hoʻi ra te fifi rahi o te teʻoteʻo, tē arataʻi ia tātou ʻia haʻamoʻe i te ora, tē ora nei tātou e te Atua. E te reira te fifi i ʻitehia ra i rotopū i teie ariʻi ia Nepukaneta. E hiʻo ra tātou i te manaʻo tā Taniera e pāpaʻi i roto i te ʻīrava 27, tē nā ʻō ra paʻi, e teie nei e te ariʻi, e fāriʻi mai ʻoe i tāʻu nei aʻo, e faʻaruʻe ʻē atu ʻoe i tā ʻoe mau hara, i te raveraʻa i te parau-tiʻa. Terā ia tātou. Mai te reira hoʻi te mau tāvini o te Atua, e arataʻi tātou, e arataʻi tātou i te Atua nā, i te mau taʻata hara, nā roto i te Vārua Maitaʻi, i te Atua ra ʻia fāriʻi i te Atua i roto i tō tātou ora. Nō te mea feiā hara mai tā ʻoe parau ra, ʻua hara pāʻatoʻa atoʻa i roto i te faʻahitiraʻa a Pauro, ʻua ʻere i te haʻamaitaʻi a te Atua. Faʻaitoito ra, mai tā Taniera e faʻaitoito i te ariʻi, ʻia hoʻi i te Atua ra. E faʻaruʻe i te hara. Faʻaruʻe te taʻata hara i teie mahana i te hara, ʻia hoʻi ra i te Atua. Māuruuru te mau hoa here, ʻoutou tē faʻaroʻo mai tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, e ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa o te mahana, E pure noa tātou i te tahi pure poto i tō tātou Atua, mā te, e tō mātou Metua i te raʻi ra, māuruuru nō te haʻapiʻiraʻa tā ʻoe i hōroʻa mai nō mātou, ʻia riro te reira ei hiʻoraʻa, ei haʻapiʻiraʻa ia mātou, i roto i tō mātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa, nō te mea ʻo ʻoe te tāvana i niʻa iho i te mau mea atoʻa. Māuruuru i tō mātou Atua, e ani atu e mātou te pure i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene.